Al-mas'alatul ula, al-faslu tsani. Dhinèng fasal sè kapèng duwâ', fin nawahi, è dhâlem ajhellassaghina bânnya'-bânnya' nahyun, larangan. Al-mas'alatul ula, dhinèng mas'alah sè partama, fi ta'rifin nahyi wa sighatihi, panèka è dhâlem adefinisiyaghi larangan, wa sighatihi, bân bentu'na ka'dhissa' nahyin. Innal kalama, saongghuna ponapa akandhâ, 'alan nawahi, ing attasè bânnya'-bânnya' larangan, yusyabihu, panèka anyaropanè ponapa kalam 'alan nawahi, ila haddil kabirin, dâ' ka bâtes sè bânnya', yakni sè bânnya'. Anyaropanè maf'ul la yusyabihu al-kalama, dâ' ka akandhâ, 'alal awamiri, ing attasè bânnya'-bânnya' parènta. Walidzalika, bân karna ka'dinto, saufa naktafi, bhâkal ngala' cokop kaulâ sadhâjâ, fi katsirin, è dhâlem sè bânnya', minal mabahitsi, dhâri bânnya'-bânnya' penelitian, bil isyarah, atau pembahasan, kalabân aberri' isyarah pètodhu, ilaiha, dâ' ka ka'dhissa' èngghi al-awamir. Duna tafsilin au bayanin, tanpa amarèncè, au bayanin, otabâ ajhellasaghi. Bina'an, kalabân abentu'aghi, abângonnaghi, yakni anerrossaghi. Ala annaha, ing attasè ka'dhissa' èngghi mabahits, marrat, panèka lèbât ponapa mabahits, mufassalatan, halè èparèncè, fi mabahitsil amri, dâlem bânnya'-bânnya' pembahasan amar. Wa min dzalika, bân maka panèka satengnga dhâri ka'dhissa' èngghi mabahits, ta'rifun nahyi, dhinèng adefinisiyaghi larangan. Faman arrafa, maka dhinèng pasèra orèng, arrafa, panèka bisa ana'rifè pasèra, man, ma, dâ' ka bhârâng, dzakarna, sè ampon anyebbhuttaghi pasèra kaulâ sadhâjâ, hu, dâ' ka ma, fi ta'rifil amri, dâlem adefinisiyaghi amar, arrafa, maka bisa ana'rifè man ma'na nahyi, dâ' ka ma'nana larangan, huna, neng ka'dinto pembahasan. Biduni jahdin, kalabân tanpa kapaya'an, au masyaqqatin, otabâ kamasyakkadan. Fannahyu, maka dhinèng larangan, huwa, panèka dhinèng annahyu, alqaulu thalibu littarki, panèka dhâbu sè anontun, sè anontot, sè anyoprè, littarki, kaangghuy anèngghâl, bila uluwin, kalabân tanpa anèngghi, wala isti'la'in, bân bhunten nyoprè tèngghi. Sighatuhu wa ma'anihi, panèka akandhâ sighatta ka'dhissa' nahyun, wa ma'anihi, bân bânnya'-bânnya' ma'nana nahyun. Wa sighatuhu, bân dhinèng sighatta èngghi nahyun, allati, nyatana sighat, tadullu, sè anoduwaghi ponapa sighat, alaihi, ing attasè nahyin, hiya, panèka dhinèng ka'dhissa' sighat, la taf'al, panèka dhâbu la taf'al, jhâ' alako. Otabâ samacem arèya. Wa hiya, bân dhinèng ka'dhissa' èngghi an-nawahi. Taridu, panèka tekka ponapa èngghi ka'dhissa' nawahi, li sab'ati ma'anin, èkaandi' pètto' bânnya'-bânnya' la ma'na. Sè partama, litahrimi, kaangghuy angaramaghi, wa dzalika, bân dhinèng ka'dhissa' tahrim, nahwu qaulihi ta'ala, panèka saopamana dhâbuna ajunan Allah Ta'ala, "Wa la taqrabuz zina." Bân jhâ' masemma' sapa bâ'na kabbhi az-zina, dâ' ka zina. "Wa la taqtulun nafsallati harramallahu illa bil haqq." Bân jhâ' matè'è bâ'na kabbhi dâ' ka jiwa allati, nyatana nafsun, harramallahu, sè angarammaghi sara Allah Ta'ala. Dâ' ka matè ghellâ', illa bil haqqi, angèng kalabân bhendher, akadhi algojo. "Wa la tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa." Bân jhâ' angabin sapa bâ'na kabbhi ma dâ' ka orèng binè' nakaha sè angabin. Aba'ukum, sapabânnya'-bânnya' bapa'na bâ'na kabbhi, minan nisa'i, dâri bânnya'-bânnya' orèng binè'. Al-karaha. Ama'na makra wa dzalika bân dhinèng ka'dissa karaha nahwu qaulihi ta'ala, panèka saompamana dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun, wa la tayammamu." Bân jhâ' anojjhu sapa bâ'na kabbhi, asajjhâ sapa bâ'na kabbhi, al-khabitha, dâ' ka sè jhubâ', arta sè jhubâ'. Minhu, dâri ka'dissa al-khabith, tunfiquna, anafaqowaghi sapa bâ'na kabbhi. Ayat ka'dinto adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard." È, orèng sè iman anafaqowaghi, nèka kan bab nafaqah. Maka wala tayammamu, ma'nana bânnè tayammum syar'an, tapè tayammum lughatan. Jhâ' anojjhu sapa bâ'na. Wa qauluhu, wa qaulihi, bân saompamana dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yumsikanna ahadukum," jhâ' negghu' ongghu sapa sala sèttongnga dhibina kabbhi, dzakarahu, dâ' ka dzakara èngghi ahadikum, biyaminihi, kalabân tanang kananna èngghi ahadikum, wa huwa, bân halè dhinèng ka'dissa èngghi ahadukum, yabulu, panèka akemmè sapa ahadukum. Nèka èkoca'aghi makruh. Karena tanang kanan sè molja. Termasuk sè èpamolja. Sè nomer tello', ad-du'a'u ma'nana nahyun ka'dinto du'a. Wa dzalika bân dhinèng ka'dissa èngghi ad-du'a nahwu qaulihi ta'ala, "Rabbana," dhu Pangèran abdhina sadhâjâ, "la tuzigh," moghâ ta' manyèmpanga, makalèrowa pasèra ajunan, "qulubana," dâ' ka bânnya'-bânnya' atèna kaulâ sadhâjâ. Al-irsyad, abiri' pètodhu, wa dzalika bân dhinèng ka'dissa irsyad nahwu qaulihi ta'ala, "La tas'alu an asya'a in tubda lakum tasu'kum." La tas'alu, jhâ' atanya sapa bâ'na kabbhi, an asya'a, dâ' ka bânnya'-bânnya' parkara. In tubda, lamon èpapaddhâng apa asya' lakum è kandi' dhibi' kabbhi, tasu'kum, maka majhubâ' ponapa asya'kum dâ' dhibi' kabbhi, ya'ni lo' èkasennengngè bi' bâ'na. Wal farqu, bân dhinèng perbhidhâ'ân, bainahu, è antarana irsyad, wa bainal karaha, bân è antarana makruh, annal mafsadatal matlubah dar'uha fil irsyadi dunyawiyah. Panèka saongghuna ponapa kajhubâ'ân, karosakan al-matlubah sè ètuntut, dar'uha ponapa ajhâuwi ka'dissa mafsadah, fil irsyadi, è dâlem irsyad, dunyawiyatun, panèka sè bângsa dhunnya. Arapa mè' soro ondhuri sacara dunyawiyah nèka ta' bhâghus, nèka bhâru èkoca' irsyad. Wa fil karaha, bân è dâlem karaha makruh, diniyatun, panèka sè bângsa aghâma. Arè hokom makruh berarti burung sè andi'â ghânjhârân sonnat. Padâ bân can lambâ' è dâlem bab nadbun bân irsyad. Nadbun bân irsyad. At-taqlil, kaangghuy aberri' faèdah taqlil, amètong sakonè'. Wal ihtiqar, bân angèna'aghi. Wa dzalika, bân dhinèng ka'dissa taqlil wal ihtiqar, nahwu qaulihi ta'ala, panèka saompamana dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa la tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya." Wa la tamuddanna, bân jhâ' ajhelling ongghu sapa bâ'na. ajunan Rasulullah, "Ainaika," dâ' ka soca, duwâ' socana bâ'na. "Ila ma," dâ' bhâbhârâng "matta'na," sè aberri' neng-sennengngan sapa sèngko' "bihi," kalabân ka'dissa' èngghi emma, "azwajan," dâ' ka bânnya'-bânnya' pasangan. Èngghi binè, maksud. "Minhum," dâri ka'dissa' kabbhi èngghi al-mukadzdzibin, orèng-orèng sè mendustakan Islam. Èpanyaman odi'na binèna, èpamèwa bân laèn samacemma. Ghi larangan Nabi Muhammad lo' bhuto dâ' ka dhunnya. "Wat taqlilu," bân dhinèng sè èkoca' taqlil, "yakunu," panèka bâdâ ponapa taqlil, "fil kamiyati wal miqdar," è dâlem okoranna, "wal miqdari," bân teggessa okoran. "Wal ihtiqar," bân dhinèng ihtiqar, angèna'aghi, "yakunu," panèka bâdâ ponapa èngghi ihtiqar, "fil kaifi," dâlem carana, "wal qadr," bân teggessa okoranna, bânnè okoranna, "wal qadr," bân carana, bân kadhudhukanna, "wal qadr," bân kadhudhukanna, "wal miqdar," bân okoran. Sè adâ'na miqdar okoran, al qadr sè budiyân nèka kadhudhukan. Kadhudhukanna dhunnya èna mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ya'su panèka ama'na ya'su pegghâ' pangarepan, wa dzalika dhinèng ka'dissa' ma'na ya'su nahwu qaulihi ta'ala panèka saompamana dhâbuna Allah Ta'ala, "La ta'tadzirul yauma," jhâ' mènta odzur sapa bâ'na kabbhi, "al-yauma," è arè satèya, "yakunu," bâdâ'â bâ'na kabbhi, "ya'isina," panèka pegghâ' pangarepan kabbhi, "minal udzri," dâri odzur, "wa qabulihi," bân katarèmana odzur. Fal muradu, maka dhinèng sè èkarebbhâghi, iqa'ul ya'si panèka anomi pegghâ'aghi pegghâ' pangarepan, wa tahsiluhu lahum, bân angasèllaghi ya'sun lahum è kadhi kabbhi èngghi al-kuffar, la anna dzalika hasilun. Bhunten saongghuna ponapa ka'dissa' ya'sun hasilun panèka sè hasèl terjadi, yakni ancaman. Bayanul aqibah panèka jelasaghi din-budin otabâ akibat. Wa dzalika bân dhinèng ka'dissa' bayanul aqibah nahwu qaulihi ta'ala, "Wa la tahsabannallaha ghafilan amma ya'maludz dzalimun." Bân jhâ' anyangka ongghu sapa bâ'na Allah adâ' ka Allah ghafilan, hale sè loppa, amma dâri bhârâng ya'malu sè alako dzalimun sapa bânnya'-bânnya' orèng sè zalim. Yakni èancam ay akibat. Wa la tahsabanna, bân jhâ' anyangka ongghu sapa bâ'na, alladzina, dâ' orèng bânnya', qutilu sè èpatè'è sapa kabbhi èngghi alladzina fi sabilillah, dâlem bânnya'-bânnya', dâlem jhâlân Allah Ta'ala, amwatan, hale padâ matè kabbhi. Oh, bânnè. Amwatan dâ' ka matè kabbhi. Maf'ul la tahsabanna. Bal ahya'un, bâli odi'. Inda rabbihim, mongghu Pangèranna kabbhi èngghi alladzina qutilu, yurzaquna, èparèngè rejekkè kabbhi. Ay aqibatud dzaliminan nar, teggessa dhinèng di-budina orèng-orèng sè zalim panèka naraka, wa aqibatus syuhada al hayatu, panèka odi', wal jannatu, bân sowarghâ.